الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Багъалы къарнашла, эгечле, муну аллында дерсде сёлешген эдик бизни динибизде келген адеплени биринден, сёлешген сагъатда не зат адеплери болгъанын, аны юсюнден сёлешген эдик. Аллах айтса, бюгюн айтыргъа излейбиз салам бермекликни адеплерини юсюнден. Биз ол бир дерсде не ючюн сёлешген эдик аны юсюнден? Кюнню ичинде эм кёп этген затыбыз сёлешгенди да, аны ючюннге биринчи андан башлагъан эдик. Экинчиси не затды? Экинчиси, эртденден ингирге дери сёлешгенден сора эм кёп этген затларыбыз не затды? Ол салам бермекликди. Биз кюн сайын адамлагъа тюбейбиз, ала бизге салам бередиле, биз алагъа салам беребиз. Ол себепден салам бермекликни адеби къалайды бизни динибизде, иншаАллах, бюгюн аны юсюнден бир талай затны эсгерейик. Билирге керекди, салам ол ашхылыкъ, игилик деген сёздю. Ашхылыкъ, игилик, тынчлыкъ, рахатлыкъ. Сен тюбеген сагъатда къарнашынга, эгечинге ол затны тилейсе. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады, ким, дейди, экеулен бир-бирине тюбеп, дейди, ким биринчи салам берсе, дейди, ол ашхыды андан эсе, дейди. Ким саламны биринчи башласа, ол адам ашхы болады ол биринден эсе. Сора ол себепден, алай а былайда быллай затла бардыла, жамауат. Бизни миллетибизни ичинде башха тюрлю берген саламыбыз барды тиширыулагъа. Эр кишилеге тюл, тиширыулагъа. Ол зат бизни динибизге къаршчы барамы, бармаймыды, аллай соруу да чыгъады. Ол затны юсюнден биринчи эсгертейик да. Сёз ючюннге, биз тиширыулагъа, къайдам, эртден ашхы болсун дейбиз тюбесек, кюн ашхы болсун дейбиз, ингир ашхы болсун дейбиз. Аны юсюнден алимле айтхандыла. Ол къуру биздеча болмай, араплада да болуп тургъанды, бюгюн-бюгече да барды. Сёз ючюннге, арапла айтадыла, «Сабахуль хайр» дейдиле. Къайдам, эртден ашхы болсун дегенча, алада да барды ол зат. Алай а билирге керекди. Биз биринчи муслиманлабыз. Бизни диндеча салам бергенибизге биз уллу сууаплыкъ табабыз, жамауат. Алай а адетибизде келгенча берсек, биз анга сууаплыкъ тапмайбыз. Бизни Аллахыбыз къалай сюе эсе, алай этсек, биз анга, иншаАллах, къыямат кюн сууаплыкъ табарыкъбыз. Сора ол себепден ол зат къаршчы бармайды диннге, алай а биз биринчи динибизде келгенча айтсакъ, иншаАллах, ол ашхы боллукъду, иги боллукъду. Аны бла башлайыкъ. Биринчиси, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады, гитче, дейди, сабий уллугъа салам берсин, дейди. Сабий уллугъа салам берсин, дейди. Ат юсюнде баргъан жаяу баргъаннга салам берсин, дейди. Жюрюп баргъан олтургъаннга салам берсин, дейди. Аз адам кёп адамгъа салам берсин, дейди. Ала адеплеридиле. Не ючюннге? Бунда да уллу мудрость барды, жамауат. Гитче сабий уллугъа, кесинден уллугъа салам нек берирге керекди, адеби некди алай? Уллугъа сый береди, уллуну сыйын кёреди. Аны себепли гитче биринчи бергени ашхыды, игиди. Андан сора экинчиси, ат юсюнде баргъан жаяу баргъаннга уа бергенни не ашхылыгъы барды, сёз ючюннге? Анда айтадыла алимле, сёз ючюннге, биреулен къарыусуз, жарлы адамды, атны сатып алыргъа да мадары жокъду. Жаяу жюрюйдю, жаяу айланады. Ну, ат деп неге айтылады? Бусагъатда сёз жокъду, хар ким машинада айланалла, ат, ну, хадисде ат деп келгенликге да. Сёз ючюннге, ну, атда баргъан, дейди, уллу кёллю болмаз ючюннге. Атда баргъан уллу кёллю болуп, андан кесин мийик салмаз ючюннге, атда баргъан салам берип башласа, ашхыды. Ол жаяу баргъанны кёлю иги болур ючюннге, жамауат. Андан сора, дейди, баргъан адам олтургъаннга салам берсин, дейди. Сёз ючюннге, сен кирип келесе. Кирип келесе бир жерге, и алайда адамла олтуруп турадыла. Кирип келген салам бергени ашхыды биринчиси. Адеби алайды, жамауат. Андан сора, дейди, кёп адам болгъан джерге аз адам келсе, сёз ючюн, бир 9-10 адам олтуруб тургъан джерге экеулен болуб келсегиз, биринчи ол келгенле, то есть аз болгъанла салам бергенлери ашхыды, иншаллах. Андан сора билирге керекди, андан сора бек немелерини бири не затды. Бюгюнлюк кюнде сиз уже аны кесигиз кёресиз, эсгересиз, джамагъат. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады, эм ашхыланы бири, дейди, ашатхан, дейди, адамгъа ашатхан. Эм да, дейди, салам бере эсе таныгъанына, танымагъанына, дейди. Таныгъанына, танымагъанына да. Къыямат кюнню, то есть ахыр заманны белгилерини бириди, адам къуру таныгъан адамына салам берсе, къуру танышына салам бергени болса, къыямат кюнню белгилерини бириди. Мени бек ариу ангыларыкъдыла, сёз ючюннге, бек кёб адам бюгюнлюк кюнде таныгъанлары бла саламлашыб башлагъан. Сёз ючюннге, ма энди межгитге джюрюген джашланы да биледиле, башха джерде да тюбеген сагъатда эсгередиле, кёрюрге боллукъдула. Кирди, кирди да, сёз ючюннге, даже кирген сагъатда былай барына да салам айтханы болса да, барыб таныгъанларыны къолун тутады. Къалгъанланы кёрмегенча этеди. Ол къыямат кюнню белгилерини бириди, сыйлы джамагъат. Ашхыладан болурунг келе эсе динде, таныгъанынга да, танымагъанынга да салам берирге керекди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады, хадис Бухари бла Муслимде келеди, Абу Хурайрадан, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады, сиз джандетге кирлик тюлсюз иман салмасагъыз, дейди. Иман салаллыкъ тюлсюз бир-биригизни сюймесегиз, дейди. Мен сизге юретейимми, сиз бир-биригизни сюерча, дейди. Сиз саламны джайыгъыз ортагъызда, дейди. Ма бусагъатда айтхан немебиз. Сёз ючюннге, къуру таныгъанына келиб салам берсе, къатындагъын кёрмегенча этиб къойса, не болады? Ол бирини джюрегинде бир неме къалады. Бир зат къалгъан этеди, ишеклик къалгъан этеди. Шайтан ортагъа кирген этеди. А Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам не айтады? Саламны джайыгъыз, дейди, айырмагъыз, дейди. Бу танышымды, бу къарнашымды, бу хоншумду деб айырмагъыз, дейди. Муслиман адамгъа тюбединг, салам берирге керекди. Салам берсенг, салам берген Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сюннетинденди. Ызына джууаб къайтаргъан борчду. Биреулен биреуленнге тюбеб салам берсе, биринчи берген сюннет болады, ашхы болады. Джууаб къайтаргъан борч болады. Алай а талай адамны ичине кириб салам бергени болса, аланы бири ызына джууаб къайтарса, къалгъанладан ол борчлукъ кетиб къалады, джамагъат. Андан сора саламны бизни динибизде не зат адеблери бар десек, барды андан сора адеблеринде къычырыб саламлашмайын, адам эшитирча саламлашхан. Сёз ючюн, энди Аллах джахилликден сакъласын, ол немеден алгъаракъ джыллада, сёз ючюн, ол орам джашауну сюйген къауумда кёре болур эдигиз. Саламлашхан сагъатда тауушун уллу этиб, былай кесини уллу кёллюлюгюн билдириб, кесин андан ёрге салыб, алай саламлашады. Алай а Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны келген сюннетинде бизге ол затны юретмейди, джамагъат. Не къадар къарнашынга джумушакъ болуб, ол эшитирча бир айтаса. Не къычырмайса, не да тауушунгу энгишге этиб, ол эшитмезча этмейсе. Ол эшитирча бирни айтдынг, иншааллах, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сюннетинде алайды. Андан сора сюннетледе не зат барды десенг, бизге экинчи соруу чыгъады, тиширыула бла къалай саламлашыргъа боллукъду, тиширыула бла саламлашыргъа джараймыды, джарамаймыды? Бусагъатда айтхан затларыбыз кимге касаться этеди? Биринчиси, эр киши эр кишиге тюбесе, муслиман адам муслиман эр кишиге тюбесе. Экинчиси, муслиман тиширыу муслиман тиширыугъа тюбесе, бирчады, башхасы джокъду, ма саламны алай берелле. Андан сора, эр киши тиширыугъа тюбегени болса уа, эр киши тиширыугъа тюбегени болса уа, саламны къалай береди? Билирге керекди, былайда бусагъатда айтханыбызча болуб бармайды, эр киши тиширыугъа тюбесе, джамагъат. Эр киши тиширыугъа тюбесе, береди кесине джууукъ болгъан адамларына, къысха джууукъларына салам береди. Алай а къысха джууукълары болмаса, уже анда къараргъа керек болады. Къысха джууукълары кимлелле десенг, салам берирге джарагъан. Андан да бек немесин айтсакъ, бир-бирле биринчи кере эшитирге боллукъла, бир-бирле эшитиб къууаныргъа да боллукъдула. Не ючюн десенг, ол соруу алагъа чыгъыб, алгъынчынга юйлеринде сёзлерин ётдюрелмей тургъа боллукъдула. Къол тутаргъа боламыды тиширыу бла, ким бла къол тутаргъа болады? Саламлашхан деб къол тутханнгамы айтылынады или башха затхамы айтылынады? Угъай, саламлашхан деб именно къол тутханны кесине айтылынмайды. Саламлашхан деб Аллах Субханаху уа Тагъаладан сен салам, рахатлыкъ тилекчи боласа ол тюбеген адамынга. Биринчиси салам, башлайса: «Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум». Андан да ашхысы: «Ассаламу алейкум уа рахматуллах». Андан да ашхысы: «Ассаламу алейкум уа рахматуллахи уа баракатух». Ючге юлешелле саламны. Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам алай айтхан. Биринчиси, биреулен кириб келгенинде, «Ассаламу алейкум» дегенде, 10 дегенди. 10 сууаблыкъ алды дегенди. Экинчиси, «Ассаламу алейкум уа рахматуллах» дегенде, 20 дегенди. Ючюнчюсю кириб, «Ассаламу алейкум уа рахматуллахи уа баракатух» дегенде, 30 дегенди. 30 сууаблыкъ алды дегенди. И сеннге адам къаллай бир салам берсе, ызына не аллай бир къайтараса, не да андан ашхы къайтараса. Аллах Субханаху уа Тагъала айтады: «وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها», дейди Аллах Субханаху уа Тагъала. «إن الله كان على كل شيء حسيبا». Сизге салам берилсе, дейди, сиз къайтарыгъыз андан эсе ашхы, дейди, не да аллай бир, дейди. Аллах хар затны да хисаб этиб турады, дейди. Аллах джукъну упускать этмейди. Аз болса да, кёб болса да, Аллах Субханаху Тагъала джукъну упускать этмейди. Сора ол себебден къаллай бир салам берсе, не аллай бир бересе, андан да ашхысы, андан артыкъ къайтараса. Энди бусагъатда немебизге къайтайыкъ, тиширыула бла саламлашханнга. Тиширыуладан кимлени къолларын тутаргъа боллукъду салам берген сагъатда, джамагъат? Биринчиси, сеннге эм къысханг, сеннге эм къысха болсанг, сюйсенг къол тутаса, сюйсенг къучакълагъан этесе, сюйсенг уппа этесе, ол сени анангды. Биринчиси анангды. Андан сора эгечинг, къызынг, анняларынг эки джанындан, башхасы джокъду, атангы джанындан, анангы джанындан. Андан сора эгечингден туугъан болсун, къарнашынгдан туугъан болсун, племянницаларынг да. Андан сора сют ананг, сют эгечинг, къайын ананг, къайын ананг да болады, къолун тутаргъа бир-бирле ол затны да ангыламайын, ну, джангы намаз этиб башлагъанла, ол затда да соруу чыгъады хаман, къайын ананг къолун тутаргъа боламыды деб. Болады, къайын ананг да къолун тутаргъа болады, джамагъат. Аланы къолун тутаргъа Аллах Субханаху Тагъала эркинлик бергенди, къолларын тутханда гюнахы джокъду. Салам да бересе, къол да тутаса. Андан сора башха, сёз ючюннге, болады да, биз немеге, атха кирсек, тюкеннге, атха киргенибиз болса, кёрген этебиз, къайдам, къызла ишлеген этелле. Алагъа салам бериб башларгъа боламыды? Алимле анга алай айтхандыла. Алимлерибиз, Аллахны рахматы алагъа болсун, алай айтхандыла, если джаш адам эсе, эр кишини кёзю къарарча джаш къыз болгъаны болса, анга салам берирге керек болмайды, джамагъат. Анга салам берирге керек болмайды. Алай джылы келген адам болса, къайдам, джылы келген тиширыу болса, анга салам берирге болады, анда неме джокъду, тыйгъыч джокъду, иншаАллаху Тагъала. Андан сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны бизге юретген адеблеринден сабийлеге салам берген ашхыды. Не ючюннге десенг, юретир ючюннге. Бизни динибизде салам къалай берирге керекли болгъанын юретир ючюннге, бир кере сахаби ётюб баргъанында сабийлеге салам берген эди. Сора айтхан эди ызындан да: «Мен кёргенем Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны былай бергенин», — деб, былай юретгенин деб, сабийлеге гитчеликден юретген игиди. Айтдыкъ да, бу ма бу болгъан зат айтханыбыз да бизге нени юретеди? Бизни динибизде, айтхан эдик биринчи немеде, джукъ джетишмеген зат джокъду. Биз диндеча этсек, биз бир-бирибизге сюймеклик сингерикди. Ол биринчи айтхан хадисибизде, сиз джандетге кирлик тюлсюз иман салгъынчынга, иман салаллыкъ тюлсюз бир-биригизни сюймесегиз дегенде, алимле айтадыла. Сюймеклик да, иман да бир-бирине ушагъан не затды десенг, экиси да джюрекни ишлеридиле. Сюймеклик да джюрекни ишиди, иман да джюрекни ишиди. Иман джюрекден салыб башлайса. Джюрек бла толу ийнанаса, аузунг бла айтаса, ишлерингде кёргюзтген этесе. Но алай ол джюрекни иши, джамагъат. И сюймеклик да джюрекни ишиди. Сен керти да ол бир-биринги сюйсенг, сора бир-биринге ашхылыкъ излеб башлайса, игилик излеб башлайса. Ол себебден Аллах Субханаху уа Тагъала кеси насыб берсин, джамагъат. Биз керти да бизни динибизде келген ашхы адеблерибизни тутсакъ, биз анга сууаблыкъ табарыкъбыз. Биз анга ашхылыкъ табарыкъбыз. Аллахыбызны рахматын табарыкъбыз. Аллахыбызны разылыгъын табарыкъбыз. Бусагъатда эсгерген затларымы, бусагъат тиширыуланы къолун тутаргъа боламыды, болмаймыды дегенни айтдыкъ да, бизге, тюзюн айтайым, кёб соруу келеди бу немени юсюнден. Къайдам, биз, кесигиз бек ариу билесиз. Биз алай ёсгенбиз. Биргебизге, къайдам, хоншу къызла болсунла, къарнашыбыздан туугъан, то есть атабызны къарнашындан туугъан, двоюродныйле, троюродныйле. Биз аланы роднойлача кёрюб ёсгенбиз. Но бюгюн-бюгече да алай кёребиз, сёз джокъду. Но соруу: къол тутаргъа боламыды, болмаймыды? Берсенг, салам берген, айтдыкъ, аууз блады. Къол тутханына Аллах Субханаху уа Тагъала бизге эркинлик бермегенди. Бир-бирлерин ангыларгъа боллукъла, бир-бирлерин ангыламазгъа боллукъла. Но алай а Аллахыбызны разылыгъын табар ючюннге. То есть биз анга аман айтмайбыз да. Къайдам, салам да берликбиз. Керек кюнюнде болушхан да этерикбиз, къарагъан да этерикбиз. Но къол тутхан именно саламны кесине кирмейди, джамагъат, ол затда. Къол тутхан ашхыды, игиди, Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам айтады, къол тутсала, дейди, ол къоллары бир-бирин тутхан сагъатда гюнахлары тюшюб барады. Эр киши эр кишини тутхан сагъатда, къайдам, тиширыу тиширыуну тутхан сагъатда, или тиширыу бла эр киши бир-бирине, ким, бусагъатда айтханларыбызча, кимлени къолларын тутаргъа бола эсе, аланы тутхан сагъатда гюнахларынг тюшюб барады, гюнахларынг кетген этеди. Алай а Аллах Субханаху уа Тагъала сеннге эркинлик бермеген тиширыуну къолун тутсанг, сенден гюнах кетмейди, сеннге, наоборот, гюнах джазылады, джамагъат. Аллах кеси насыб берсин. Иншаллах, эндиги дерсде тюбесек, Аллах айтса, башха адеблени юсюнден айтырбыз. أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.